Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai, tsawra ai Wunpawng mungdan sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga law. Ya teng kaw na 2023 ning, April praw 4 ya shana shiga ni hpe, ngai Shi Daw Shi Ahtu kaw na tang madun sa wa sa na re. Ya tang madun na shiga ni gaw, Mung Myi Sinli ga, Kachin Sub-State Muse Ginwang, Wunpawng Laili Laika hte Htunghking Hpung a 2023 ning na hkumra hpawng lamang galaw ai lam nga ai. Mung Myi Sinli ga, Namhkam, Ne Win ni hpyen yen dabang kaw shanu nga ai mung masha marai 13 hpe TNLA hpyen la ni rim woi mat ai shiga hte kaga buga shiga ni hpe tang madun na re. Mung Myi Sinli ga Kachin Sub-State Muse Ginwang, Wunpawng Laili Laika hte Htunghking Hpung a 2023 ning na hkumra hpawng hpe ninghtawn shagu na Htunghking Komiti salang ni shang lawm let, Muse Ginwang Manau Gawk Nu kaw April praw 3 ya shani galaw ai lam nga ai. Hpawng lamang hta Muse Ginwang kata ninghtawn 10 na Htunghking ningbaw, amu madu, amyu shayi ningbaw ni, ramma ningbaw ni, mare kahtawng de na Htunghking likham ni hte Muse Ginwang Wunpawng Laili Laika Htunghking Hpung gawde hpang ai hta ap nawng lai wa sai kaji kawoi ni yawng marai 80 jan sa du bawng ban ai re hpe chye lu ai. Bawng ban ai lam ni gaw tinang a lamu ga hpe makaw maga shangang shakang na lam, masha jahpan mayat maya law jat wa na matu, mayaw htinggaw de ram ai ni hpe htunghking lam hku nna karum madi shadaw ya na lam, hpaji shalat masing, amyu htunghking masat maga ni, bu hpun mawn sumli, langrung langrai hkum sumhpa hpe mahkyu hkang zing na lam hte, Htunghking Hpung hpe shagreng shagrak sa wa na lam ni bawng ban ai re hpe chye lu ai. Ya na zawn ginwang kata nga ai ninghtawn shagu de na Htunghking salang ni sa du shang lawm bawng ban ai hkumra hpawng lamang hpe laning mi hta kalang galaw nga ai rai nna, hkumra hpawng hta lai wa sai shaning na galaw ai magam bungli sumtang, ja gumhpraw sumtang ni hpe mung tang madun bawng ban ai lam nga ai hte, du wa na 2024 kaw na 2027 mu-gun nnan lata san komiti hpe mung hpaw da lu sai re hpe chye lu ai. Muse Ginwang kata Wunpawng Laili Laika hte Htunghking Hpung kata Wandin Kap Na ninghtawn, Chyu-kuk Pang Sai ninghtawn, Zaubung Namtau ninghtawn, Manghang ninghtawn, Nam-um ninghtawn, Dima ninghtawn, Namti ninghtawn, Namjang ninghtawn, Mungbaw ginra hte Muse ni lawm ai re hpe matut chye lu ai. Mung Myi Sinli ga Namhkam, Ne Win ni hpyen yen dabang kaw shanu nga ai mung shawa marai 13 hpe April praw 3 ya shani, TNLA hpyen la ni rim woi la mat ai re hpe chye lu ai. TNLA hpyen la ni gaw hpyen yen dabang de akajawng sha shang wa nna, hpyen lahkawn ai masa hku dabang kata na mung masha marai 13 hpe rim woi mat ai re. Rim woi mat ai hta asak kaba sai gumgai dingla ni mung lawm ai lam, hpyen yen mung shawa ni tsun ai kaw na chye lu ai. Rim woi mat hkrum ai mung masha marai 13 hpe bai dat ya na matu, dabang kata na salang ni hte nta masha ni sa tsun ai rai tim, TNLA hpyen la ni kawn hpyen lahkawn ai re majaw n lu dat ya sai nga nna tsun ai re hte, rim woi hkrum ai kaw lawm ai asak kaba sai gumgai dingla marai mali hpe gaw, nta masha ni bai sa galai sai re hpe chye lu ai. TNLA ni gaw lai wa sai March ta 20 ya shani hta mung, hpyen yen dabang langai kaw na ramma ni, asak 60 ning, asak 80 ning re ai gumgai dingla ni hte, asak 18 ning n hpring shi ai ramma ni hpe du hkra hpyen lahkawn woi mat ai lam nga lai wa sai re. Hpyen yen mung shawa ni gaw tinang mare buga de bai wa nga na matu tsun garu nga ai rai tim, seng ang ai ni gaw mare buga de shim lam n nga shi ai, hkam bawm ni mung grai naw nga ai hte ya aten mare buga de wa tim, bungli hpa n mai galaw shi ai nga nna ahkang n jaw shi ai re. TNLA ni gaw ya hpyen koi yen nga ai ginra kaw dum nta nga shara jahkrat ya na ngu tsun ai rai tim, shanhte shara jahkrat ai kaw nga yang, TNLA a hpyen lahkawn ai lam hkam la ra na ngu tsun da ai majaw, mung masha ni myit ru myit yak nga ma ai re hpe shi sawk Amun tang madun da ai. Hkasu mare hta laika sharin jawng gaw gap la na matu mayak nga taw ai re hpe mare na lit nga ai salang ni tsun ai kaw na chye lu ai. Jawng hpe 2011 ning June shata kaw na tawn shakram kau da ai tsang mali du hkra hpaw lai wa sai rai tim, mare de bai du wa jen jawng shakum ni, hpri hpraw ni yawng hten mat, shadaw sha ngam nga ai. Jawng lung jen gaw ni wa ai jawng gaw n lu gaw gap nga ai majaw, ma ni a hpaji lam ni hta mayak nga taw ai re hpe, ya na zawn salang Lahpai Sinwa Naw tsun ai. rai sai rai timung, anhte ya 2011 kaw ra nga, June shata gaw, ndai mare hpe tawn shakram kau da le, 2011 kaw na nga jang e, anhte na jawng gaw ya, anhte moi gaw tsang 4 du hkra hpaw ra nga, ndai mare gaw e, tsang 4 du hkra hpaw ai jawng langai mi nga ai, dai gaw, ya, anhte bai du wa she gaw yawng hten mat sai i, shadaw ni sha nga madaw sai kaga, ntsa galup da ni, shakum ni, chyinghkyura nyep ai hpun pyen ni hpa ni hpa mung nga sai, shadaw sha nga madaw sai ngu i, dai hku rai na, rai taw nga ya gaw, dai majaw gaw anhte jawng ya, jawng lung ten gaw grai bai ni wa, rai na, jawng ma ni mung yawng gaw du taw, re shaloi gaw, anhte sumra mi, myit yak ai lam ni gaw, Mare kata yak ai majaw lapran tsang daw hpe gaw ga ra mare ni hte rau jawm hpaw na hpe myit hkrum dawdan da ai lam nga ai. Lawu tsang daw hpe gaw mare kata hpaw na lam hpe dawdan da nga ai. Jawng wang gaw moi kaw na lu nga sai rai tim, ya aten du hkra jawng gaw gap na hte seng nna, hpa grai n lu shajin nga ai re hpe mung matut tsun ai re hpe chye lu ai. Hkusu mare hta jawng ma yawng marai 200 daram nga ai. Malawng gaw lawu tsang jawng ma ni re hte ya aten du hkra jawng hte seng nna, karum ningtum ni hpa mung grai n lu shi ai lam mung chye lu ai.